Fil pilot oynuyoruz. Ben şuraya çekeyim. Tamamdır. Evladım oraya gitmeyeceğim. Şuraya gideceğim. Aynen. Tamamdır. Şimdi oynayalım. Nereyiz? Oraya bakmıyorum. Çok güzel yorumlarım bu. Arkadaşlar 2 dakika mola vereceğim. Canım zaten bir tane yaşlı geliyor. 2 dakika. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar geliyorum. Merhaba arkadaşlar. Gittik arkadaşlar. Bak var. Unutayım da ne evet. Önceyiz. Yavaş yavaş önce. Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Ben tutabilir miyim ben? Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mıyız arkadaşlar? Tamam. Güzelim. Hop. Tamamdır arkadaşlar. Buradan da
Arkadaşlar görüşürüz. Öbür videolarında görüşürüz.